y a totes, mils i mils de gràcies per haver acceptat la convocatòria del Partit Popular de la província de Castelló. Gràcies a tots i cadascun dels castellonencs, però també gràcies a tots i cadascun de tots els veïns i veïnes que veniu de tots els racons de la nostra província. Moltíssimes gràcies! Gràcies per sumar-vos a aquesta convocatòria, a un dia tan i tan important. Sabeu que estem vivint moments difícils i complicats, perquè el nostre està de dret i la separació de poders està en gran perill. Luego voy al castellano, tranquilos. Castellón se pone en pie, ens posem en peu per a dir alt i clar, per a dir alt i clar que no vamos a rendirnos, que no nos vamos a arrodillar frente a nadie. Ens fiquem en peu, nos ponemos en pie per a dir alt i clar que ni Castellón, ni la Comunitat Valenciana, ni España se vende. Estamos aquí para proteger nuestra democracia y defender la igualdad de todos los españoles. Y somos muchos, lo habéis visto, muchos en todas las capitales de provincia de nuestro país, todos con serenidad, pero con toda la contundencia que hoy queríamos mostrar. Avui agafem la bandera de la libertad. Cogemos la bandera de la libertad, la bandera de la defensa de los mejores 45 años de nuestro país. Hoy cogemos la bandera de la palabra y la cogemos por el presente y por el futuro de nuestra provincia, de nuestra comunidad y de España. Por eso hoy, desde aquí, desde el corazón de la ciudad de Castellón, se tiene que escuchar bien fuerte la voz de la democracia. No en nuestro nombre, no en el nombre de nuestra tierra y no en el nombre de Castelló. Paso a la lectura del manifiesto. Hoy se escucha a los españoles con una sola voz desde todas las plazas de nuestro país. Hoy España es un clamor por la igualdad, por la dignidad, por la justicia, la convivencia y la diversidad. En cada rincón de nuestro territorio decimos no al privilegio, no a la impunidad, no a la amnistía. Somos una nación con siglos de historia que nunca se ha callado y no se va a callar ante la desigualdad y que siempre ha sabido sobreponerse a todas las dificultades. Lo hicimos también cuando el separatismo catalán dio un golpe a la Constitución y a la convivencia, y lo volveremos a hacer ahora que lo vuelven a intentar, liderados por aquel que debería ser el primero en impedirlo. Los españoles aprobamos masivamente una constitución con la que construimos una democracia de ciudadanos libres e iguales, asentada sobre la unidad y la pluralidad, con unos poderes públicos sometidos a la ley y al Estado de Derecho.
nos convertimos en aquel momento en un ejemplo para todo el mundo. Y lo volveremos a ser, con esta reacción firme y serena del pueblo español al ataque que sufre nuestra Carta Magna, la división de poderes y las bases de nuestra democracia. Y en esta ocasión, la amenaza se redobla, porque es el propio presidente del Gobierno el que, tras perder las elecciones y con la única intención de perpetuarse en el poder, se ha puesto al frente del movimiento independentista que busca derrotar al Estado, buscando romper la igualdad entre los españoles, amordazando a jueces y fiscales y humillando a nuestro país. Están vendiendo la libertad y la igualdad de los españoles y lo hacen como lo suelen hacer los delincuentes, a escondidas, ocultándose, engañando. La gobernabilidad de nuestro país se ha decidido fuera de nuestro país. Se han ido fuera de España en su intento de destruir la democracia española. ¡No dan la cara! Pero nosotros sí. Nosotros no nos escondemos y no nos ponemos de rodillas ante los que odian la democracia. Tampoco nos vamos lejos, sino que salimos a las calles y a las plazas de nuestra nación, orgullosos de nuestra democracia, orgullosos de nuestros jueces, de nuestros policías, de nuestros ciudadanos, de nuestra Constitución, orgullosos de España. Y seguiremos juntos pese a quien quiere dividirnos. Estamos ante un desafío a nuestra democracia que requiere la reacción de los demócratas sin distinción de ideología. Aquellos que hoy miran a otro lado y no hacen nada, aun siendo conscientes del ataque, se arrepentirán en un futuro de haber sido cómplices de su pasividad en un momento clave para la historia de nuestro país. Queremos vivir en esa España rota y desigual que se ha pactado fuera de España. ¿Queremos una nación así para nuestros hijos? ¿Queremos que la libertad, la igualdad y la convivencia sigan marcando nuestro horizonte? Y vamos a dar la batalla contra la impunidad. Lo haremos en las instituciones, en los parlamentos, en los tribunales de justicia, en la Unión Europea y sí, lo haremos también en las calles, de forma pacífica, cívica y legítima. Frente a la desestabilización y el deterioro al que están sometiendo a las instituciones, nos comprometemos a fortalecerlas. Frente al intento de acabar con la ley, nos comprometemos a garantizarla. Es hora de preguntarnos qué podemos hacer por nuestro país. Y este es el camino. La indignación que sentimos todos ha de convertirse en un clamor que se oiga por toda España y que llegue también a las otras democracias amigas, porque la democracia europea está en juego cuando la democracia española está en peligro. Quieren nuestro silencio, pero van a tener una respuesta serena y firme. Tenemos la convicción de que la democracia española prevalecerá y algún día la historia contará que España se puso en pie con serenidad y con firmeza para decir basta y para defender la igualdad de todos y cada uno de los españoles. ¡España no se rinde! Que vamos a dar la batalla, que vamos a defender hoy y siempre que haga falta la Constitución, la Concordia, la democracia y a nuestra España. El poder no lo tiene quien compra cediéndolo todo. El poder lo tenemos
los que actuamos con respeto, con integridad, y los que no nos arrodillamos. Hoy la provincia de Castelló se levanta en pie contra el ataque de Sánchez a España. Todos a una, no a los privilegios, no a la impunidad, no a la amnistía. ¡Visca Castelló y viva España! Gracias y gracias, mil veces gracias por haber venido hasta aquí. Esta era la concentración que el Partido Popular quería llevar a cabo desde la serenidad, pero con toda la firmeza. Y aquí acaba nuestra concentración con los himnos de la Comunidad Valenciana y el himno de España. ¡Viva España! ¡Viva!